Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Kansa mau buka Kinder Joy. Kasih lihat Kinder Joy. Tapi kita buka 3 dulu ya. Ada berapa itu, coba hitung. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada Jadi 8. Kita buka yang ini dulu. Taruh. Ayo kita buka. Ada berapa itu? 2. Ini apa? Ini makanannya, ini hadiahnya. Kita buka hadiahnya ya. Ini Wow, apa itu? Lihat sini. susahnya dipasang tanduknya. Oh, ini span yang di Frozen kan? Iya, sudah. Ini dia teman-teman, sudah dipasang. Yang kedua. Ini. Ada apanya itu? Ini ada sendoknya. Ayo kita buka. Apa itu ya? Wow. Ini. Ayo kita pasang. Ini dapat yang dari Frozen lagi. Ini dia teman-teman yang tadi kita pasang. Dari Frozen juga. Iya. Dan yang terakhir. Ini yang terakhir jadinya. Apa ya hadiahnya? Ini ayo kita buka. Kita lepas enggaknya. Kita lihat. Jadi ini yang ketiga kita buka. Jadi ini itu kayak permainan. Ya dipasang ya teman-teman. Iya. Coba. Jadi ini dia hadiah yang ketiga. Ini hadiah yang ketiganya, ada penguin sama ada dadinya. Terima kasih sudah menonton. Yang